Nou bilten nouvel pour sa Lendi le 11 Out. Bonswar tou dimoun. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Robin Johnston, ki ti'n eksprim son lentansyon pour debout konman en kandida dan eleksyon prezidansyel, in anonse ki i pa pe met son kandidatir aprezan. En group zanfan aze 13 a 17 an pe ganny plis sansibilizasyon lo trafik imen. Biro Standar in lans en nouvo platform elektronik ki pou fer prosesis lenspeksyon ek sertifikasyon bann prodwi maritim ki ganny eksporte vin bokou pli efikas e efektiv. Touzour dan bilten, Minis responsab pour lazenes i ankouraz bann zenn pour reste konfidan e etabli bann lobzektif anbisye. Sa i dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal Lazenes demen. Bann detay sa bilten, Robin Johnston, ki ti'n eksprim son lentansyon pour debout konman en kandida dan eleksyon prezidansyel, in anonse ki i pa pe met son kandidatir aprezan. Msye Johnston i dir ki pour li in vreman difisil pour ganny sa 500 sinyatir voter ki Komisyon Eleksyon i demande konman enn bann kondisyon pour en dimoun kalifye pour debout dan eleksyon. I dir ki sa i akoz dimoun i ankor retisan pour siny son papye akoz zot per ki zot ganny viktimize. Msye Johnston ti pou en kandida prezidansyel endepandan. There's a lot of independent candidates I don't think are going to manage to get 500 because they're going to be scrutinized with the endorsements and the ID cards and passports. That'll be scrutinized and they're going to cross off, this is not valid or that's not valid, because a slight spelling mistake, anything will come along and they will be disqualified from that endorsement. So those things, these are why other independent candidates that I've talked to, they say it makes it more difficult. They can't just rely on 500 signatures or 500 endorsements. They will need at least 700 just for a cushion to make sure that they can actually put their names forward as a candidate. Ou'n mansyonn viktimizasyon dan lesans ki dimoun i ankor en pti pe retisan pour endorse en candidate. Ki mannyer ou zistifye sa? That's how they feel. They will get victimized or they'll lose their jobs. That's what they tell me. So they are a bit afraid and a bit reluctant. So when I say, "Will you endorse me?" they said, "But who's going to see the signatures?" And I said, "It's just between you, me, and the Electoral Commission, nobody else." But then, which I forgot about, there is other candidates now, or before as well, can actually go and verify the endorsements. So everybody gets to see who's endorsed who. So in that sense, if it was the ruling party, they can also go and see who's endorsed that person. And that's what makes them afraid. They don't want to show that they've endorsed a certain person. Apepre konbyen dimoun ou'n aprose pour endorse ou kandidatir? How many people? I'm not going to say how many people endorse me. Eski ou'n al lo teren kot bann lakour? I'm a person that goes to grassroots and I go to the real people that, and you see, like when you go to Corgate Estate, when you go to these estates, you see the poverty there, and it's an eye-opener. Eski ou personnelman ou santi petet bann dimoun ki ou'n aprose ki pa'n pare pour donn ou zot sipor, zot pa konn ou, petet ou en figir ki pa familye dan sa konteks la a sa moman? I understand nobody has, don't really know me, but it's okay. Napa problenm sa. It doesn't mean to say that, like, I've pulled out of this race of 2025. But that doesn't mean to say I'm pulling out of 2020, 2030. I've got now 5 years, so I'm going to look at 2030. So I'm preparing now for 5 years. I'm going to go 5 years. Ki mannyer ou pou fer sa? I'll carry on doing what I'm doing. I'll keep doing, and I will still keep campaigning. I will still go to door to door if I have to. I will still go and talk to people and find out their issues. And then the government in power, I'm going to go and confront them again. Whether I do it independently or I create a party, I have to decide that now. Maybe there's a lot, I don't have enough endorsements, but I have a lot of people who agree with what I say. E avek desizyon Msye Johnston pour li pa partisip dan eleksyon prezidansyel, i reste anviron en dizenn kandida ki zot, zot in fer konnen piblikman ki zot pou debout konman kandida prezidansyel dan eleksyon ki pou fer mwan prosen. E bann lezot dimoun ki annan lentansyon debout konman kandida pour eleksyon prezidansyel, zot annan pour fer zot peyman demen depi 8h30 bomaten ziska 4 apremidi kot biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri. Sa i en sonm 15 000 roupi. Tandi ki bann ki pou debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal, zot pou bezwen fer zot peyman Zedi le 14 Out ant 8h30 bomaten e 4 apremidi, touzour kot biro eleksyon Mont Fleuri. E zot annan pour pey 1500 roupi sakenn. Minister Zafer Entern in organiz en latelye pour sansibiliz en group zanfan aze ant 13 a 17 an lo trafik imen. Sa latelye 3 zour pe fer an kolaborasyon avek Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal kot baz Gard Lakot Perseverance. Sa latelye i avek bi pour pas avek sa bann zanfan bann konesans pratik pour kit zot an sekirite. Zanfan isi Sesel pa'n ganny eparnye avek trafik imen. Dapre Departman Letazini, dan son rapor 2024 pour trafik imen, isi Sesel, fiy ek garson i ganny eksplwate seksyelman. Dan serten ka, se paran ki konplis pour sa bann aksyon seksyel arive avek zot zanfan. I osi annan fiy ki ganny rode pour vin sa ki an Angle i apel model, e apre ganny eksplwate seksyelman. Zisteman, en group zanfan pe ganny plis sansibilizasyon lo trafik imen. Dan son ladres kot louvertir sa latelye, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti dir sa bann zanfan ki zot bezwen pli vizilan ozordi pour zot pa ganny enfliyanse pour fer keksoz ki kapab detri zot lavenir. Dan zot lavi ozordi, zot pou bezwen konpran ki keksoz, kantite keksoz in sanze, e lenfliyans osi kapab arive ki ou ganny redi atraver en keksoz ki ou krwar i bon, apre i pa bon pour ou. Si ou pa konnen ki pe arive ek ou, ou pe ganny dirize dan en move direksyon, i kapab sanz ou lavi. Ou napa sa bann granmoun ki reste obor ou pour protez ou parey mwan mon ti annan. Ou napa sa ozordi. Ou tousel. Ou tousel, ou kapab ganny enfliyanse, ek menm ou, ki ou krwar ou zanmi, i osi ganny enfliyanse. So, ou tousel, alor, en kantite desizyon ou pou bezwen fer ou menm. Nou pou ekip ou ek lenformasyon pour ou kapab fer serten zizman. Dapre Minister Zafer Entern, trafik imen parmi bann zanfan i en konsern tre alarman. Travayer sosyal sorti dan serten distrik i osi prezan pour fasilit sa latelye. Souvandfwa, trafik imen i bann keksoz ki zot kapab ganny antrennen ladan, me selman i pa vreman tro koz lo la. Zot pou ganny osi aprann ki mannyer zot pou kapab servi internet dan en fason ki pou protez zot lekor. Nou ekspekte ki sa bann zanfan, zot ganny ekipe avek bann lenformasyon, zot konnen ki mannyer zot pou protez zot lekor, e ki sa trafik imen li menm, e ki zot kapab, if any bann adilt, bann trafiker i vin sey apros zot, kote zot pou ale. Sa latelye i osi avek bi pour komemor lazournen trafik imen ki ti le 30 Zilyet. Demen le 12 Out i Lazournen Enternasyonal Lazenes. Sesel i zwenn selebrasyon mondyal sa lazournen an rekonesan rev, lavwa e potansyel imans son bann zenn. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dan son mesaz dir ki lazenes i ganny rekonnet non selman konman bann fitir dirizan, me konman bann dirizan ozordi ki anmenn inovasyon, kouraz e kreativite dan tou domenn lasosyete. Mesaz Minis Zialor i dir ki sa lannen Sesel i fyerman akeyir 13yenm edisyon Zwe CJSOI, en levennman mazer ki ti inifye lazenes sorti Losean Endyen atraver spor, kiltir e bann valer partaze. Sa zwe ti soulinny pouvwar travay en lekip, respe ek determinasyon, montre ki mannyer bann zenn i kapab enspir sanzman pozitiv ler zot vin ansanm. Sa mesaz i ankouraz lazenes pour reste konfidan, etabli bann lobzektif anbisye e pran bann pa aktiv ver batir lavenir ki zot anvizaze. Zot lenerzi in ganny dekrir konman en lafors pwisan pour transformasyon dan zot lavi, kominote e nasyon. Lo non Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir, Minis Zialor i eksprim rekonesans anver lazenes Seselwa pour lefet ki zot ranpli avek lavi ek lenerzi, zot talan e rezilyans. I fer lapel pour en partenarya kontinyel dan kreasyon loportinite kot tou lazenes i kapab epanouir. Mesaz i konklir avek en vizyon ranpli avek lespwar, promouvwar lespri pozitivite toulezour konman en fason viv ki donn pouvwar bann zenn pour vin bann sitwayen aktiv, responsab e gardyen lavenir Sesel. Prosesis lenspeksyon ek sertifikasyon bann prodwi maritim ki ganny eksporte i pou aprezan bokou pli efikas e efektiv apre ki Biro Standar in bomaten lans en nouvo platform elektronik. Sa sistenm i apel FIQCU e in devlope isi lokalman avek sipor Linyon Eropeen. Sete Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ek Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki ti ofisyelman lans sa sistenm dan en seremoni kot batiman Biro Standar Providence. Sa sistenm i apel FIQCU e in devlope par en lakonpannyen lokal apele Cloud Based Solutions e finanse atraver en linisyativ Linyon Eropeen. Sa i en sistenm elektronik ki pou fer prosesis lenspeksyon ek sertifikasyon bann prodwi maritim ki ganny eksporte vin bokou pli efikas e efektiv. Guillaume Woodcock, ki Sef Lenspekter Pwason FIQCU kot Biro Standar, i dir ki ziska prezan, tou kargezon pwason ki ti pe ganny eksporte ver Leta manm Linyon Eropeen ti pe ganny fer lo en sistenm zesyon e sertifikasyon nimerik. Sa i apel TRACES NT, etabli par Linyon Eropeen, e avek larestan lemonn antye, sa sistenm i ti pe ganny fer manyelman. Avek larive sa nouvo platform, i pou permet bann eksportater kapab soumet zot laplikasyon direkteman anliny. Lenspeksyon pou ganny organize e zot pou kapab resevwar zot laprouvasyon direkteman anliny lo sa nouvo platform. I fer sa prosesis pli efikas e pli efektiv. Akoz avan sa, nou ti pe fer sa bann sertifikasyon manually, atraver zot anvoy zot aplikasyon, atraver email, nou process zot aplikasyon. Me sa sistenm li menm, i santraliz tousala. Savedir zot pou kapab soumet zot laplikasyon anliny, zot pou kapab war status laprouvasyon zot aplikasyon, e zot pou kapab kominik direkteman avek nou atraver sa platform. E i osi permet nou compile bann statistik lo export ki tre kritik e ki bann eksportater zot menm zot kapab benefisye. Sa sistenm ki'n ganny entrodwir, i pou fer nou lavi pli fasil. Akoz ou pou ganny tou lenformasyon lo en platform. OK, akoz kot IOT, nou fer en kantite odit avek VAT. Konmsi tou le semenn zot vini. I annan bann rapor, enn la i pran letan pour nou gannyen. Me si ou annan en platform, then zot kapab met tou lenformasyon lo platform. E nou kapab check ou rapor odit, met ou bann lenformasyon lo la. Si annan okenn defayans, ou met ou levidans, nou kapab close li online. I menm, i sanble mwan kapab apply ou bann permit, ou bann lenformasyon lo sa platform. So, i pou ed nou en kantite. Konpare avek sa i annan avan, konmsi. Letan, akoz ou bezwen servi email, ou bezwen espere, back and forth, me sa enn ou ganny lenformasyon straight lo sa platform. So, i pou fasilit lavi en kantite. Avan kapab servi sa sistenm, SBS in dir ki'n donn bann eksportater pwason en peryod tranzisyon pour permet zot fer sa tranzisyon sorti kot zot vye sistenm pour al lo sa enn ki nouvo. Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer en konferans lapres apredmen, Merkredi le 13, kot i pou reponn kestyon zournalis lo plizyer pwen pertinan. Sa pou fer apartir 5h30 apremidi e i pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel ek YouTube, pardon. Sa i trwazyenm konferans lapres avek bann diferan medya pour sa lannen. Lakour Siprenm in bomaten rimann en garson Sid Afriken pour 14 zour, sa i an koneksyon avek en ka ki lapolis pe fer lanket ladan pour lofans lenportasyon en drog kontrole, konplo pour enport en drog kontrole e konplo pour trafik en drog kontrole. Zofisye ladwann ti entersepte sa sispe 24 an lo Erport Enternasyonal Sesel le 8 Out 2025, apre son larive abor en vol Air Seychelles sorti Johannesburg. E sa reportaz in anmenn nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv sa bilten nouvel la aswar. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.